Hi guys. Kegetawa itethi kana nzele ila cia kikamba. Ila nzele cia ukima muthokoi mwe soko cha kukia usu cha kuwa kala kalubu ka kikamba. Isi etwa iku kana itethi na nzele ila cia kikamba. No kalushi ila ngombo ya mwei ila yetio uyatawia ula nyeni tengemea kuthukuma na moko makwa mwanamke momba kalushi mwenyewe ila ngombo ya mwei ini tethi cia kikamba nzele cia kikamba iku ila cia kuwa kalubu kala ka kikamba kala kekiawa kikumu atine kala katene ini nzele ila wona ako ya mutitu ande umeta Mombasa isi banditu ni kalushi ini sona aketha mondani muthenyo mundu nini tesa ngiatu nzele ngite yala makwenda itevi ngite yala makwenda cia kuwa kalubu owa na kutea utwa bala we ukuo kwenda niwe wisikilo kwenda kweka nacho ona wenda kuchikia kwa kutamaritati misiki watu kwa cha athini kisolwa na soli kwethia kikuke sole sie kuyatwa kwa America lumu kalushi mwenyewe siumete mondani kwake ase kwekia biti na kenga ina nzono kasia tina woketha melon tina woketha malenge oyuna aketha iku iso yisi aketha ni ngombo isu ya mwai etwa kalushi mwene ngombo ya ngai guthukuma na moko makwa kiume chindu itonye kuma mbeza chakwa sitesia unengwa ni mume sitesia unengwa ni mwana siakwa nyendo kumite na moko makwa mwene ni kalushi yuyi ngota ngate yala makwenda nzele nde yala makwenda kuja kwekyo suweki nde yala makwenda kucha kuwa kalubu ka kikamba nde yala makwenda cho sola kwekya chavini na maisha inasonga kokweto ayatwa niko kuma siendui sia vina sia kuvukuma na moko nikana ukwata cha mwanamke momba kalushi mwenyewe ila ngombo ya mwei nduathi mwe no kwiche kuoko takwa tuthi na mbe